hoida pilli. Telli kanal, vaata ise ja jaga sõpradega. Elagu Eesti lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika, elagu rahva lõõts. Teie ees on ja tulevad taas kõik tänased harmoonikal osalevad lõõtspilli mängijad. Tervitame neid veel kord ühe tormilise aplausiga. Ja me otsustasime, et tõesti, tavaliselt kui ühendorkester on lõpus täies koosseisus laval, siis nad on ühes tihedas pundis, aga siin me näeme kõiki nägusid. Nii, kallid pillimehed, te võite minna pidu nautima ja oma esinemise järjekorda ootama. Ja meie ametlikult selles seltskonnas oleme siis kuulutanud avatuks harmoonika mitmenda. Nüüd ma küsin teie käest, kallid inimesed, mis te arvate, mitmes harmoonika meil täna algamas on? 12 tuli, see on täiesti vale vastus. Palju? 13, kes ütles 13? Nii, teil on auhind ja hea tuju meie poolt. Nii, suurepärane. Tõepoolest, meil on 13. harmoonika ja me ei ole ebausklikud, absoluutselt mitte. Kõik ka vihma täna ei tule. Panen oma pea pandiks selle eest ja tänase kontserdi esimene kollektiiv on teie ees. Kohe nad võtavad positsioonid sisse ja selleks on noorte lõõtspillimängijate orkester, kes esitavad meile kolm lugu. Selleks nendeks on Loosu vals, Eesti polka lõõtsale ja klassikaline kuldne õhtupäike. Eks siis noored plus vanameister, noor vanameister Johan Uppin on teie ees, kas te olete valmis? Noored, kas te olete valmis? Ei kuule? Oh, mehe sõna. Daamid ja härrad, teie ees noorte lõõtspillimängijate orkester avamas harmoonikat. Palume! Aitäh! Tere õhtust! Ka meie poolt rõõm siin olla. Rõõm, et taas harmoonika pidu kätte jõudnud on. Meil tegelikult veel peo meeleolu pole vahepeal raugenud, sest nagu te ju ka kõik mäletate, oli eelmisel nädalavahetusel veel suurem pidu. Olime meiegi selle seltskonnaga Tallinnas rahvamuusika peol ja see noorte lõõtspillimängijate koosseis ei saanud muud moodi, kui pidi ikkagi siia
juurte juurde ka tulema, esinema. Mul on selle üle väga hea meel. Mängime, nagu Ain juba ütles, tõesti need kolm lugu. See esimene, see Loosu valss, see on lugu, mida mänginud August Teppo ise kunagi. Mees, kellest kõik alguse sai. Nii et tänus temale, Loosu valss. Tänu. Kuulge, aga käed püsti, kes oli Tallinnas rahvamuusika peol kohal? Oh, kui tore! Käed püsti nendele lisaks, kes vaatasid teleülekannet. Oi, no siis teile on ju lood tuttavad. See teine lugu, see Eesti polka lõõtsale, see koosneb kolmest palast, on siukene lõbus popurri. Esimene lugu on Lõõtsale. Seda mängis samuti August Teppo ja ta ütles, et see oli esimene lugu, mida tema kunagi lõõtspilli peal mängima õppis. Ja teised kaks lugu, seda neid esitas pillimees nimega Arnold Pärnamets ning need lood siis olid Naha pool oli turupäiv ja Eesti polka, nii et saigi kolmest kokku suur pealkiri Eesti polka lõõtsale. Kuidas ta meil läks? Neli ja... Kaks ja kaks ja üks.
Aitäh! Ja lõpetuseks meie poolt üks ühislagu kaasa laulmiseks, nagu Aingi ütles, klassika kuldsest õhtupäiksest. Kuldne õhtupäike ilus oleks saan, kui sa viimse läike saadad üle raad. Kui sa viimse läike saadad üle raad, rõõmuks muudad meele, kui siis näen maan. Laula Elagu noored! Kes noorte lõõtspillimängijate orkester! Aitäh! Ootame teid teistes koosseisudes tagasi. Aitäh! Ehk nagu lava taga praegu öeldi, Juhan, loodan, et võtad seda komplimentina, et hoia kinni, muidu võid sa uppin lennata. Aga nüüd, daamid ja härrad, mul on hea meel, nagu iga kord on meil mõned uued külalised, mõned vanad külalised ja ka seekord on mul kohe rõõm paluda lavale siia üks noor mees, mis on väga imelik, et ta ei ole seni sellel peol olnud. Tegemist on Vabariigi pillimehe tiitli pälvinud 2020. aastal, ehk siis 3 aastat tagasi.
Ta on Martin Arak ja ta tuleb meie juurde kandlega, ehk siis noor vanemuine. Martin, see annas sisse. Näitame kaameraga, mis kandlega tegu on. Ja võibolla sa ütled siis enda ja kande kohta tutvustuseks. Ühesõnaga, oma kandlemängu eest sa selle tiitli pälvisidki 3 aastat tagasi. Vastab tõele? Pigem küll. Ega ma enam kõike täpselt ei mäleta, sest ärevus oli suur, nii nagu täna siingi. Aga tegemist on 82. aastal valmistatud Oswald Rossmanni kandlega. Arva esinev pill, et kui kellegil kodus kuskil seisab, siis ma võin ühe kuu palga anda, sest ma käin jälle tööl. Ja siis... Kus sa tööl käid? Mina. Mina käin õues, tänava kive paigaldanna. Nüüd on ilmad jälle ilusad, et saab jälle tööd teha, vahepeal sadas vihma nädalaega. See on selline amet vist, et trennis käima ei pea või? No põhimõtteliselt, noh. Aga seal jah, saab seda sitkust ja vastupidavust. Ja seda on kandlemängus ka vaja, eks ole? No ma arvan küll, see on ikkagi suur rahvapill. No nii, vaatame telekaamera poole, et läheksime detailselt. Kas see pill on vanem kui sina? Tuleb tunnistada, jah. 3 aastat vanem. 6. aprillil tehtud. Pastakaga on veel sisse kirjutatud. Ei ole harilikuga, nii nagu selles mõttes kõik harjunud on puutöömehed, eks ole. Aga on pastakaga ja on igavene. Selge pilt. Aga pikka juttu rohkem ei tee. Nii palju veel infoks, et kui te sisse tulite, nägite ühte vanakooli 80. Žiguliit punast värvi, kuhu on peale kirjutatud artisti nimi Kandle Ossi auto või mis iganes. See ongi. Martin Arak ongi Kandle Oss ja seda, mis lugusi, mis looda teeb ja kelle ta kohe maestrotest veel taas ja lavale kutsub, sellest räägib ta juba ise, eks ole? Just nii. Ühesõnaga Martin, lava ja publik on sinu. Palun. Suur tänu. Tantsijatele teadmiseks, et siis lood tulevad sealt Solma soorist ja... Ja esimeseks looks on üks ilus lillepolka. Ja selle peal, selle kandle peal saab sellega teha sellist asja. Ma siis näitan natukene teistmoodi muusikat või soundi saab teha.
tänu! Ja nagu tavaliselt, kui ma käin suuremale rahvaulgale esinemas, siis ei ole pääsu ka sellistest toetavast jõust ja mehest, kes, kuidas ma siis ütlen, kui minul on nagu neli talve kihelkonna kooli, siis seda meest, ma ei tea, kuidas on õnnistatud nii palju te suurte teadmistega, et omab sellist ainulaadset doktorikraadi siis selles valdkonnas. Igatahes, võrukesed teevad teda kui John Applet, aga mina kutsun siia teie ette Juhan Uppini. Et mul on maru hea meel, et selline asi on juhtunud, et võiks öelda, et selline talupoeg ja linnaärra siis saavad lava jagada ja tema võtab kõik need lood kinni, millega mina eest ära panen. Pole küsimuski. Tempo ja tempo kõikumised ja pole mingit küsimuskina. Aga kui tema hakkab eest minema, võt, siis on mul juba raskusi nagu. Siis ma saan aru, et pean oma sigu liikesega edasi sõitma ja argiseid toimetusi tegema ja olema tänulik, et suudan selle pilli kord kuus häälde panna, nii et... Oh, Martin, mis sa plämad? Ma pidin ju midagi rääkima. Mul on ka nii hea meel, et ma sinuga olen tuttavaks ja sõbraks saanud ja veel koos ka mängida saab. No see sina ja su pill, see on kohe... Selles on jõud, selles on võim. Mul tuli Eli Proovijal juba meelde Kalle Vassila kuldsed sõnad, et küll on hea mängida, kui tagumiku alt väriseb. Ja siis kõlab Kannel õigesti, nii et... No, mis seal ikka? Eks kui me satume koos lavale, siis me ei ole enam 38-aastased, vaid pigem me räägime juttu, nagu me oleks 83-aastased mehekesed. Ja valutame südant eesseisva elu pärast, et kui me päriselt oleme 83-sed, kas siis siuke pidustus üldse toimub? Kas on üldse võimalik, et kuskilt alt õlma saab ainsat ja koduõlut ja kas üleüldse, kui sa oled kuskil sündmusel, et hakkad oma pilli seal jorutama ja siis hoopis keegi paneb sul künarnukiga ribidasse, oma ealine ütleb, et kuule, ma näitan sulle õiget lugu. Ma näitan õiget lugu ja hakkab tegema, jõu, krae, vaata mulle silma, pane prillid ette muidu üldse jäädest ilma. Hirm on suur, noh. Aga õiged vastused tulevad ja tarki torma ja nii kui Juhani puhul. Vaadake, kui tark ta on. Rahulikult, pole küsimuski. Sai vist korda see asi? Jah, ma vahepeal ei kuulnud, mis sa rääkisid. Ei olnud, ega seal sinust palju ei rääkinudki midagi. Nii, aga... Loost juba rääkisid. Mida? Loost juba rääkisid. Ei, sinna ei jõudnud. Jaa. Ma tundsin muret mikrofoni pärast, aga sa räägi ise oma sõnadega. Et ka mina olen tegelikult kandlemängija, salakandlemängija mõnikord, siis me teeme Martiniga nüüd kandle hümni. Aeg läheb, aga õnn ei kao. Laulge ka kaasa.
tänu! Illas! Nii, ja härra Uppin lubas mul valida lood, siis pääseb Kannel ka ilusti kenasti löögile, sellepärast ka need lood on sellised kandlelikud ja nii-öelda kandlehümn võiks öelda selle imeliku valsi kohta. Järgmine lugu, ühtlasi ka meie viimane, eks ole, täna siin, on Soome polka. Ja see on ilus lugu, millele on, kõik te teate seda viisi, aga paljud ei tea neid sõnu või siis vähesed teavad neid sõnu, mis on eesti keelde tõlgitud. Ja mul üks väga hea sõber on nad siis tõlkinud eesti keelde. Täna teda siin ei ole, sest muidu ma julgeks mängida ja kramplikult juba mõtleks, kas sõnad kõik tulevad meelde, et noh, minu jaoks on ta juba selline nagu Kristiina Ein või Doris Kareva, vaata, et nagu, et kui ta on kohal, siis kohe keha võtab nagu teise hoiaku. Aga hakkame siis pihta. Ma loodan, et teil on sõnad kõik pähe õpitud. Hakka see pihta. Jah.
peas ilusti. Aitäh! Rohkem ei tulegi vä. 1, 2, 3 ja õige pillimehe tunneb sellest ära, et ta lihtsalt ei lõpeta mängimist. Nii. Martin Arak ehk Andre Oss ja Juhan Upin ehk John Apple. Teie ees. Elagu Eesti lõõtspill! Elagu Eesti rahva muusika! Elagu rahva lõõts! Kas sina juba tellisid YouTube kanali Rahva Lõõts Plus?